Eh, Tasya. Ndak sekolah Tasya ni dah? Ndak, Pa, kini sekolah daring. Oh, jadi rajin Tasya baraja yo. Iyo, Pa. Mama mano? Mama di dapua tadi. Mama. Iyo, Papa. Eh, kok cantik bana Mama kini, Ma. Papa, aduh, aduh. Ambiak tu apo situ, Sayang? Di ma, Pa? Di samping kulkas tu. Oh, iya. Ko, Pa. Pa, jam bara Papa pulang beko, Pa? Paling pukul 8 kurang agak capek beko, Ma. Eh, buliah Mama kalua sabanta tu, Pa? Ka kama, Ma? Yo, bali skincare yang 500 ribu tu, Pa. Soalnyo muko Mama lah rusak bana dek Papa ko, ha. Beko ilfil lo Papa ka Mama. Mama lo ka ilfil. Yo, soalnyo kawan Mama glowing-glowing, cantik-cantik, kalah Mama die. Masa Mama yang kayak jerawatan ko, iya. Baa bana ko Mama ko, patut cinta sajo, Ma. Asa kamek, Pa. Ado-ado je Papa, Ma. Papa samo Mama ko so sweet bana. Betul kan, Nak, kan? Oh ya, Pa. Tasya nyo tuka HP. HP tu kan masih rancak, Ma, Tasya. Iko ndak bisa doh, Pa, dibaok balaja daring, tagang-tagang, eh. Jadi, ko kawan dia, yo? Jadi, Pa. Ma. Makasih, Pa. Yo, Pa. Ko, cik, ko yo? Yo, Pa. Mau tahu pin kan? Baik. Makasih, Pa. Balian HP si Tasya. Yo, jadi. Makasih ya, Pa. Apa aja deh, ya? Ya. Hati-hati, Pa. Enak di rumah, ya? Iya, Pa. Iya. Deh, sayang bana laki den ka den nyo. Ya Allah. Ada uang, abangku sayang, tidak ada uang, abangku tendang. Deh, Ma, ndak buliah kak gitu doh. Iya, apo dek anak caliak kok. Rekeningnyo Ama yang wajib tu, ha. Yolah, Tasya, Mama nyo siap-siap pai arisan dulu deh, jaga rumah deh. Ade, Mak. Yo, Nak. Tek. Ha. Bali dah ya, Tek. Bara? Duo, Tek. Ado nyuci ya. Yo. Eh, pitih lupo kok, Tek, ah. Tu utang lo ko siko. Yo, utang, Tek. Utang ko je ko lun bayia-bayia, utang lo ko siko. Minggu bisuak ni mau arisan, Tek. Ako ko kacau ko utang lo ko siko rumah, Pak Den. Yo, baa lai, Tek. Bisuak bayia doh. Eh, uni-uni, di siko kironyo yo. Ado apo tu? Awak nio mangaban jam 2 beko. Ah, urang pai arisan, capek tibo di. Tu, tu lah kade wak dulu. Tu, alai, kan ambo pitih ndak? Iyo, untuang-untuang nambah awak kalua. Kalau paralu pitih bana. Angkonyo badoa-doa taruih. Iyo. Yolah, ni awak mangaban itu, jan sampai talek nah. Nak uni lo kalau tunggu-tungguan urang doh, yolah. Yo. Untuang nambah awak kalua ndak? Ma, Mama. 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 Apo, Pa? Siko lah, Mama, duduak lo. Dek apo ko? Ma, Tasya deh, Mama. Tu, Nak, siko, Nak. Tasya. Apo, Pa? Ma. Siko Tasya duduak lo. Adokoh bagecek pian takajuik kalian, Nak? Indak. Di kantua urang ado PHK besar-besaran. Jadi, kini ko termasuk Papa salah satunyo. Apo, Pa? Tu baa sadolah yang utang-utang ko, kredit oto, kredit umah, Honda, jo apo Papa bayia? Tu baa lai, Ma, tu ka dipangan lai, kini ko. Alun lo skincare Mama lai. Alun lo lai samo pitih arisan Mama, pitih anak sekolah gai. Dan yo tahu Mama ado pikia lah di Papa lai, Mama nyo pai arisan. Mama, eh. Mama, eh. Salah. Iyo, Papa. Mungkin ko cobaan untuak keluarga awak. Lah sakik bulu Papa ni, Tasya. Mama lah model tu lo kini, ya. Sadonyo, sadonyo kudu lagi, ya, ko. Tasya selalu ado untuak Papa. Mama urang kak gitu nyo, Pa. Saba aja lah, Papa. Lah sakik bulu Papa, Tasya. Saba, Pa, saba. Banyak badoa aja lah awak lai, Pa. Solat Pa lai, Pa, limo waktu. Ya Allah. Assalamualaikum. Salam. Rumah John? Iya, Pak. Boleh masuk dah? Ya, masuak awak tu lah, Pak. Gua dari debt collector, Tek. Iyo. Kau angsuran motor, baa ko dah? Lah sakian bulan ndak ado bayia-bayia, baa caro ko? Sakian bulan masuaknyo, dah? Motor ko lah 4 bulan labiah ndak ado bayia, Pak. Ah, tapi bulan kini nyo. Kok sabulan kini? Itu buktinyo di kami ado. Tasya ado diagiah mama aku tu. Ndak tahu Tasya tu, Pak. Ka samo Tasya biasonyo mama tu. Motor ndak bisa lamo-lamo manunggak ka iko dah. Tasya. Eh, mama aku yang tahu nyo skincare, badak, skincare, badak. Jadi, kau ni bukan salah ya, kau dah? Itu perintahan dari kantua kami dah. Dari atasan tadi magiah kami, menginformasikan bahwa sewa motor yang atas namo Dajon alah manunggak 4 bulan. Jadi, bilo rencana ka mambayia ko dah? Sabar dulu deh. Ndak bisa, ko ndak bisa sabar tu dah. Kalau udah ndak udah bayia-bayia motor ko, motor ko lah 4 bulan lah dah. Kalau ndak udah bayia, ambo lo yang kanai dari atasan ambo. Yo, lagian ambo lagi ado masalah dah. Iyo, itu urusan udah. Kini urusan ko karajo, karajo ambo, tugas, tugas ambo, mako ambo salasaian, ambo datang kamari. Yang bulan partamo lah ambo agiah SP1, SP2, SP3, kini ambo datang kamari untuak manariak motor dah. Tu jadi kini udah tarik motor udah. Tapaso ambo ambiak kini. Dari patang-patang ambo lah ambo agiah tahu ka urang rumah udah, baa kok urang rumah udah nak agiah tahu ka udah. Ambo ndak tahu manau urusan tu, tu dah. Yo, inyo manyabuik ka ambo tu lah, diagiahnyo tu. Ndak bisa, pokoknyo motor kini ko ambo tarik kini ko. Motor ambo bawa ka kantua. Lah. Kalau udah ado pitih, silakan udah datang ka kantua, udah tebus di kantua isuak. Pokoknyo ambo ndak mau tahu. Kini surek lah di tangan udah, motor di tangan, STNK mah. Ndak ado STNK. Ndak bisa. Iko tangguang jawab ambo dah. Tu jadinyo? Udah harus udah bayia. Kalau memang udah ndak pengen motor tu ado di siko kini ko, ndak pengen motor tu ambo bawa, udah bayia pitih tu kini. Ndak usah lah motor tu udah. Ndak bisa. Belum bisa dah ambiak. Oh, ndak bisa. Pokoknyo iko karajo ambo lah. Ndak bisa. Udah kan lah ambo sabuik udah. Kalau udah ado pitih udah bayia langsuang ini 5 bulan. Yo, bulan bisuak ambo bayia. Oh, ndak bisa. Iko ko lah habis ko dah wakatunyo dah. Yo, kalau mak ndak bisa. Ambo jo tugas ambo dah. Itu nyo tinggal 5 bulan nyo. Ndak bisa. Pokoknyo udah, kalau ado pitih udah bayia motor tu. Pokoknyo kalau ado pitih udah bayia. Datang udah ka kantua. Oh, ndak bisa. Bukan minta dah, kawan. Pokoknyo udah bayia, udah kalau ado pitih udah bayia bisuak lah. Tu. Apa kata tu? Ndak bisa. Udah kalau ado pitih, bisuak udah bayia. Yo, bulan bisuak ambo bayia dah. Motor ko harus ambo bawa. Ndak bisa. Motor ko harus ambo bawa. Udah main ka gadang, ah, udah ko. Indak, udah, udah, kan lah ambo sabuik. Udah kalau ndak ado pitih kini, udah bayia bisuak. Ah. Dek apa? Ya Allah. Ah. Apa? Ah. Pak. Ah. Dek apa? Ah. Pak. Ah. Pak, dek apa? Ah. Pak, nenek. Ah. Nek. Dek a Sultan ko? Ndak tahu dah, Nek. Ah. Sultan. Ah. Sultan, jago Sultan. Ah. Eh, Tasya, tibo telepon mama, Pak. Iyo, Nek. Sultan! Sultan! Sultan, bangun. Capek, capek, Tasya. Capek pulang, Ma. Dek a Sultan, dek a tadi ko. Ndak tahu dah, Ma, capek pulang, Ma. Papa caliak ko, Ma. Sultan! Tolong, Tasya. Angkek ko, Papa, Tasya. Itu apa? Tasya, tahan pakai kursi tu. Iyo, Papa. Alah, ka telepon tadi Mama Tasya. Alah, Nek. Apo kecek, eh? Keceknyo ka pulang. Aku dah. Gue dong. Gue juga dong. Ya, gue. Baa laki Jeng Jeng? Ih, jadi direktur dong. Direktur apa tu? Ya, direktur perusahaan lah. Happy birthday! Dari mana aja? Dari tadi aku ngumpul nggak, kamu udah datang. Ya, kita kan ngurusin suami dulu biar dikasih duit, Jeng. Iya. Sayang banget ya sama suaminya. Enak dong, Jeng, punya suami kaya, minta apa-apa dikasih. Ya iyalah, sama kita ya, Jeng. Kita kan butuh uang. Iya, buat shopping-shopping, iya, skincarean. Jeng, kamu jangan potong pembicaraan dulu dong, Jeng. Orang kalau skincarean, kelihatan dari mukanya ya, Jeng. Iya, Jeng. Ini berapa? Ih, itu murah, cuman ini. Ih, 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 kamu jangan sok tahu, Jeng. Ini tuh impor dari Impor ini aja dasarnya lunak kayak gini. Dari Korea, dia tuh nggak pernah lihat ya, Jeng. Sok-sok dia, Jeng. Padahal nggak punya deh kayak gini-gini. Uang udah banyak di rumah, Ini dari mana? Dari Australia nih. Suami aku pulang dari Australia. Dah, cepet lah. Yaudah, ya udah, Je. Kita kocak-kocak dulu, Je. Ya, pasti aku yang keluar. Untung-untung aku yang keluar. Wow! Siapa, Jeng? Jeng ini dapat. Ampun, aku darah. Ya Allah. Traktirin kita dong. Yaudah, yaudah, semuanya gue traktir. Makasih ya, Jeng. Yaudah, Jeng. Gue transfer ya, Jeng. Iya, Jeng. Rekening lu tetap itu kan, Jeng? Iya. Ya udah, aku transfer, Jeng. Traktir lah. Eh, HP gue bunyi, Jeng. Tunggu bentar ya. Iya, dari siapa sih? Anak gue nih ya. Ayolah, Jeng. Besok-besok aja ya, Jeng. Anak gue nelpon nih. Mana ada apa sih? Ayolah, Jeng. Nggak ada apa-apa kok. Udah, gue pulang dulu ya. Ngapain buru-buru amat? Iya, dia nelpon ya, pengen, ya udah, katanya pengen beliin HP. Ya udah. Ya udah. Hati-hati ya. Katanya mau deket kita ya. Itu mungkin alasannya dia doang, Jeng. Mungkin ada apa-apa gitu. Yuk, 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 kita ikut di belakang yuk. Tapi gimana aja, Jeng? Yaudah, yuk, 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 yuk. Ani? Hah? Aku lah jadi direktur. 2 juta, 10 juta. Sultan, baca Fatihah, Sultan, astagfirullahaladzim. Ya Allah, Sultan. Astagfirullahaladzim, Sultan. Motor, motor, ini. Ya udah. Ado nan gilo samo alah, ado nan jijik samo alah, gilo. Alah datang. Alah bansaik samo urang, diri ang surang samo urang. Urus ayah kau surang. Urus ayah kau. Jo ayah baliak dah. Ma, siko lah, Ma. Ma. Tantu dek kau urus apak kau surang, dek tak dio urus doh. Dia lagi gilo. Urang cari laki baru. Apo dah apak, Ma? Malah sudi punyo. Upiak kan lah pernah lagi pitih kan, samo laki Upiak tu. Iyo, inyo lah gilo, Mak. Urang dio samo dek lah. Ndak buliah kayak gitu doh, Piak. Narimo je lah laki kayak gitu. Indak. Wan sudi doh cari laki baru. Sadar lah, Piak. Apo dek Tasya? Baa itu ayah awak, jan lupo lo ayah tu nak, jago je ayah tu. Jan niru lo amak kayak gitu. Aduh, tak kayak itu. Uruih je ayah awak deh. Kalau nenek nak ado, uruih je deh. Alah, kinyo tu, keceknyo dak ado baa, ado ndak. Ih, bauta bana. Padahal lah itu. Ih, dionyo tu. Tahu ya, nama kawan cewek tu. Iyo, bangkrut. Ari kalau bangkrut, dia minta pitih dan salah kayak inyo baliak. Ayo deh lah, beko gilo. Gilo lo, beko leh. Bisa minta pitih arisan ko, Pak. Bisa, bisa lah, bisa lah. Kini je lah, caliak nonton drama. Indak, ibu, beko di kene. Iyo, beko awak dikaja laki. Indak, ado nyo posting ke sosmed. Eh, ndak usah lah. Viral. Viral.